The hero of our time, the president of Nigeria youth, the mouthpiece of the gods, e don land. The person wey me I dey talk so, the very dark man, very dark man, job well done. People supposed to dey respect you instead of dragging you. They supposed to dey respect you. I get reason, I get why I dey talk am. Una see this guy today, na dem summon am to the House of Assembly. They say make he come. Say make he come talk, tell us wetin he eye see, wetin he know for the matter. And he respected them. He presented himself. He went there with his lawyer. So he go. Make e no be like say they invite am, he no come. He come. Now, all of una know the case on the ground. Una know wetin dey happen. And una hear wetin still happened. The way this matter dey go right now, the very dark man, all these things wey dey happen right now. Now, Nigerians, una dey make mistake for where the very dark man dey. People are ready to sponsor the very dark man to fight this corruption. The very dark man have signed. E be like say una no understand. The guy don sign. He said, anything wey wan happen, he say make e happen. Say nothing mega. Na wetin the very dark man talk. Inside this matter, una just dey drag this man, dey sue am up and down. I no get una. You dey sue the very dark man as what? For what? Which crime the very dark man committed? Wetin the very dark man do? Inside this matter now, if they ask you now, say wetin very dark man do, wetin you go talk? Say him do you. Una no get anything against this man. Una just dey drag am like I better pass my neighbor generator. Let's be honest to ourselves. All the whole thing people are doing is just dragging. If una wan know how far, how to sue, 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 any small thing una wan sue am. Instead of una go calm down, settle down, ask him what is the matter, like wetin dey happen. No. Wetin una wan do? Una wan sue am, una wan sue am, una wan sue am. Abeg, before you dey sue the very dark man, go ask the people wey don first sue am. For example, Prophet Jeremiah. Abeg, me ask am say how far? The suing wey he sue am, say how they waka, how they go, how they do, he go tell you. My people, una never see anything yet. Now, Prophet Jeremiah, na he go give us history, how they waka for court. Say the matter is not a joke and it's not a small matter. That the matter is a very big one. Who no go, na he lose. He's doing his job. He have signed to come and work for Nigeria. He sign in life say he wan come fight corruption. Do yourself a favor. If you get anything wey you do, hide. Or if you get anything wey you dey do, and you know that is against the law, so if you dey manage yourself, dey hide yourself, because the very dark man dey fight for justice. He no dey for injustice o. He's fighting corruption. That is what he's fighting for. All of una hear the audio. No be him talk am. I don't want to pay me for the matter. No be the very dark man talk am. Na Bobrisky talk am. So why be say na very dark man una dey drag? Una go watch his video when he go speak. His lawyer sef go speak. Everybody go talk. Una go hear am now. But share this video. If you never subscribe on my YouTube, please subscribe. Make una dey respect the Very Dark Man. He dey do a good job. If person dey do good thing, I want Nigerians to at least appreciate the person. Say, "Yes, you are doing a good job." Instead of dragging him up and down. No, this guy na person supposed to work with. He no send una message o, for una information. If una think say una go fit bring am down, nobody can bring the Very Dark Man down, no, at all. Nobody. Una no reach. For my publicity again as usual. You understand? I will suffer them. They go hear am hot, hot. You understand? You see this case, they go hear am hot, hot. Some people's integrity will go down. A lot of them, their integrity will go down. You will hate why you put yourself on. You will hate why you take this case like this. I promise you that. Let's bet that. Now, there's a conspiracy going on that you people, people that don't have eyes, let me open your eyes. From the starting, when I posted that thing, e no tey, e no tey, barely 24 hours, Falz give me 24 hours, say make I apologize and make I retract am. Meanwhile, on the other hand, Bobrisky was confused. He kept on posting some things, he kept on posting some things, to the point where he say he come post saying he dey depressed, he wan kpai himself. From nowhere, Bobrisky now don get strength. So they dey sue me, they tell me say give me 24 hours. That means, e be like say they don dey work together now. Do you understand? Now, I'm beginning to feel like the reason why nobody's addressing Bobrisky is that e be like say they address Bobrisky, Bobrisky go talk more wey go cause problem. Because that one mouth dey leak. Now they hear So they obviously try to cover something. Now, I'm beginning to believe that wetin I expose dey bigger than wetin I actually think say I dey expose. Yes. That's what I think. Now they hear am. Now, let's go back to all these things. Na so him come dey give analysis. The audio wey dey cause trouble, I'll just play am for 2 minutes. Make una for hear am. Then una go hear the Very Dark Man talk. Followers on my Instagram. So The audio wey dey cause quarrel, make we listen to am. If they want to remove the money laundering, how much would they collect? They said we should go and bring 15 million naira, that they will remove the money laundering. Now, this is one part of the video. A lot of things will be unveiled. First things first, you heard it. Bobrisky paid EFCC 15 million naira to remove the money laundering charge. It's crazy that EFCC claim that they are fighting against financial crime. Do you understand? But they are deeply involved in financial crime. So they remove the money laundering. Anyways, let's continue. There's a lot of things in this call recording. Talk to my friend. I called my friend, you know, because I can't use my account. I wanted to send money from my account, but they said I'm still under investigation. I cannot withdraw from my account. So I now called a few of my friends. You know Polanco, Elele? That Polanco, yeah, is my very good friend. So I called him. I told him. I was like, "Ah, no, I can't want to send the whole, I can't want to send the whole thing." I gave him my brother's account. He now sent 8 million naira. Wait, he can't only send the same year. Yeah. I was even shocked that he can send that kind of amount of money. He said, "Ah, ọmọ gidi ni o, ṣọmọ bẹ́ẹ̀, a very nice person." So I called Demola. Demola in New York, he is my friend too. Demola sent 1 million naira because I had to call the people I'm close to, people I trust. I feel. Demola sent me 1 million. Yeah, Demola sent me 1 million naira immediately. Transferred 1 million naira to my account. Then I called other few people because I can't start making call because I don't know who set me up. So let me not start calling the wrong people. The wrong people. Do you understand? Sure. Yeah, so I called the people I trust. So the money shall complete 15 million I paid. They now remove money laundering. They now took me to court for spraying of money. Okay. And I know that the So you heard him. After he paid the money to EFCC, EFCC removed money laundering and they now removed that charge and took him for spraying money. Do you understand? So EFCC, you people collect money to drop charges. This is crazy. And these are the people that want to fight for financial crime. Tomorrow night, you're going to tell make arrangements for an apartment close to the prison. That is going to call the controller that's overall in Nigeria, in Abuja, and I'm talk to them. They shall talk, oh, before I come back, sha. They now took me to one apartment that I must not come out till I finish my sentence. That's so nice. That the oga has said I should come out. The oga said they should come and keep me here. Na this audio na e cause trouble. I mustn't go, like, enter data, but nobody should know that I'm not there. Nobody should know that she's not there. So they said the guy will collect money. They wanted to give them seven. Wait, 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 wait. Who is this Bobrisky's godfather? No, no. That called the Controller General of Prison in Abuja and instructed him that he should not let Bobrisky to enter prison. And the Controller General of Prison now gave Bobrisky an apartment outside the prison. Do you understand? An apartment outside the prison that he should stay there and he will not enter the prison. So Bobrisky didn't go to prison, obviously. Basically, the prison obviously is for the poor men and for the poor masses. So this is how the EFCC come and lie to us. Say they don probe somebody, they don arrest one big man for financial crime. But they no go arrest the man, they no go sentence am, they'll carry am, go give am one lodge somewhere, and he no go enter prison. This is So this is the video that is causing commotion and trouble everywhere. Make una follow me share this video and shook mouth for this matter, and I'll definitely see you guys on my next video. Thank you. So I don't see any reason why I'll be here and Bobrisky will not be here. Now, my lawyer will be the one to talk, and I will not say a word because I will not want to walk out on the people that are old enough to be my father. So I won't say anything until Bobrisky is here and the EFCC chairman is here. Thank you very much. Number two, I'm going to talk, I'm just re-echoing what we have discussed. Number two, he's saying that he has not said he's not going to speak. At least we came prepared, we came with almost everything that is needed by this committee here. We have even come with additional evidence that is not even available online. We have come with everything. So he's not saying, "I don't want to assist the committee, I don't want to talk." He's saying because that person who should be here, who is not here, who has sent a lawyer to represent he or she, that he too is not going to talk directly, that he's going to talk through his counsel. That's just all he's saying and nothing more. In addition, I would like to say the man from my state, he said, if I don't speak, they will move a motion to detain me. I will not mind being detained. No, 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 no. I will not mind. Okay, let me, sorry, sorry, please. And also, in the voice notes, Bobrisky said something about the godfather. So it's obvious that there's a godfather somewhere that might maybe told him not to come, and nothing will happen because he has disrespected everybody here by not coming, and you are trying to force me to talk, and you are already throwing a little threat that you detain me. I will stay in the cell, and this is not my first time, it's not my second time. So I'll go and stay there until he's ready. But for now, I will not say anything. If I say anything, let me die. Okay, the counsel, we